Wadidaw, lihat teman-teman, kita menemukan 3 mainan. Wow, ada warna biru, warna hitam, sama warna putih. Oke teman-teman, di sini sudah ada keranjang kosong. Sekarang kita buka mainannya teman-teman. Wadidaw, ada mobil box. Mantap, kita kumpulkan. Widih wadidaw, yang ini mobil polisi. Keren, warna putih. Wow, ada bus tingkat. Mantap teman-teman, kita kumpulkan. Ayo teman-teman, kita cari lagi. Wow, lihat teman-teman, di sini juga ada 4 mainan. Wow, ayo teman-teman, kita kumpulkan. Warna merah. Wadidaw, ada truk kontainer. Keren teman-teman. Wah, ada juga truk tangki. Mantap, warna hijau. Wow, ini mobil keren. Keren teman-teman, kita kumpulkan semuanya ya. Warna biru. Widih, ada mobil balap. Mantap. Let's go teman-teman, kita cari lagi. Wehehe, lihat teman-teman. Wow, di sini juga ada mainan. Wow, lihat ada 2 mainan karakter teman-teman. Wow, ada mainan karakter Spider-Man. Kita kumpulkan. Wah, yang ini mainan karakter Captain America. Mantap. Widih, ini truk sampah. Kita kumpulkan teman-teman. Wow, yang ini kereta api. Mantap. Wow, lihat teman-teman, warna oranye. Ini truk molen. Kita kumpulkan semuanya teman-teman. Oke teman-teman, kita cari lagi. Let's go. Wih, lihat teman-teman. Di sini ada 3 mainan. Wah, warna kuning, warna hijau, sama warna merah. Oke teman-teman, kita kumpulkan saja. Wow, ada mobil pemadam kebakaran. Mantap. Wis, ada beko eskavator. Keren ya, kita kumpulkan teman-teman. Warna hijau. Wow, bus telolet Basudi. Mantap. Ayo teman-teman, kita cari lagi. Wow, di sini juga ada 4 mainan teman-teman. Wow, lihat, wih, keren-keren sekali. Kita kumpulkan saja ya. Wow, ada bajai. Kita kumpulkan. Wih, yang ini, wah, wheel loader. Mantap. Wadidaw, ada juga tank baja.
Kita kumpulkan teman-teman. Warna merah. Widih, ini truk tangki. Mantap. Wes, lihat teman-teman. Wow, ada 2 mainan teman-teman. Widih, besar-besar sekali ya. Wow, yang ini beku eskavator. Wow, besar sekali teman-teman. Wah, yang ini dump truk pasir. Wow, oke teman-teman. Kita kumpulkan saja ya. Wow, besar-besar sekali teman-teman. Wah, lihat teman-teman. Hari ini kita mendapatkan banyak sekali mainan. Wow, mainannya keren-keren sekali. Oke teman-teman, untuk hari ini cukup sampai di sini dulu ya. Buat teman-teman jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye-bye.